Salbrom brom no social media te Facebook, WhatsApp, YouTube ni bising te ta kaisa mota bai kaisa mota kathagi mania sopro lai mani koktoma phia sai khana roka ti pep ni themrang no kaisa ni borok si thansangi mania phia lokoro no thansa honei ringi tongmani koktoma kasai phaikha rok thangsa honlaimani no kaisane borok se thangsa onglaiman yang khangke bahai ke ti prasa rok no thangsa honei ring tongkha abo kaisa natok dena natok ya ti prasa rok no butwa sanamane de kalai na kalaya tabok joratoi 72 years romoi kirit bikram bibu kumari devi prokka devi tai tabok frodut ni jora nirok naigoi nailadi borok no ras family kaisani varieties political party khlai laigoi ras khai tongo yaba ti prasa rokhe borok no ruk fre laigoi lingpra laigoi thuisuk lai tongo tai muani chai tonglai baikha thangna thoina bu khilailia ti prasa da phade kobar ongkha naki o thangsa honei ringnai de kobar ongkha abono tabok jonata abake public rok wan sugna ni de runglailia ongkha rungya hongke ang wan sugu ti prasa da pharok no kobar ongkha na honei borokhe thik no tongo karon borokhe political business khainai ba hongke tabok o koboni logewa pagol ni loge sagol joto de maung sinai tpf sade pagol maung sinai ti prasha political cafe rok joto borbai khangke tpf ti prasha buma bor sinai haide tpf no ni rok kobor bosna manya ni rok tpf no kobor khe bunogya pagol ni loge sagol ongnaya tpf tini ni jorate tpf rok hamung phunuk mani nosi ni rok thangsa honnai rok xerox copy khai phai a xerox misimo hamya thaksuk jak kaham ke khlaisa si kaham ke kakaya o xerox copy bangladeshi go back hanai sei rama sasi xerox rokhe wansa thorok sa jotono ha bage rosinai hanai sai tongbai kha ha bag laiga ni rosi onglai sibu ang khoroksa common people ni borok ongoi gobang ma borok roni kok khnagoi gobangma borok rokni wansukma khnagoi gobangma borok rokni thani no dibailai nogoi angbo o kokno masakha gobangma borok rokni khogono o wana ma sungsa kok ongoi tongbai kha abono no angbo haino ani sak wansukmani bising toino angbo abono masakha ei abono toigoino gobangma no grassroots level jaratei o kokno toigoi borok rok belai khe chorcha khailai tongbai kha tui prasar lokorok jotonu belai khe wana laijak joto ti prasade o kokno wan sugoi naibai kha